Hola gente, bienvenido al segundo video del canal. El día de hoy les voy a mostrar algo que me pasó. Pues me iba a equipar para el robot y no sé qué fue lo que hice y se equiparon dos. Está genial, no sé cómo hice eso. Voy a probar para ver si se equipa uno, dos. Qué genial. Y no se me había pasado. Y creo que hasta uno, ¿no? No, dos.
Venía a jugar con dos pájaros. Que se carguen mejor. Y yo pico jugar con estos dos. Bueno gente, voy a averiguar a ver cómo es que hice eso. Y cuando ya averigüe, no sé cómo hacerlo, creo un video para que ustedes también lo hagan. Bueno gente, hasta aquí dejo el video. Solo quería mostrarles lo que me pasó. Y pues fue muy genial jugar con dos pájaros robots. Y pues hasta aquí ya dejo de grabar. Adiós.